Sesheshiselwe uMasingana wonyaka ozayo icala lomholi weEFF uJulius Malema kanye nasolwa nabo uAdrian Simon ngecala elihlobene nokhokha isibhamu esidlangalaleni ngesikhathi iqembu iEFF libungaza iminyaka eyisihlanu ngo2018 nangu umbiko ngalolu daba. uMalema kunye nalo watholwa naye uAdrian Simon bebengekho enkundleni namhlanje kuvele imbalelwano ebhalo ligqwetha lakhe necela ukuba ke unqunyanyiswa lombandela nanjengoko eligqwetha likaMalema lixakekile nelinye ityala laseLife esidimeni umtshutshisi ke khange ayale ke esisicelo kwakunye nejaji leyo nayo eyasivuma isicelo zeityala lamiselwa umhla wama-30 kuJanuwari yokutsho ngomhla wesithathu kunyanga kaFebruwari kunyaka zayo baye banikwa ke ne-warrant of arrest kodwa ke iza kubanjwa de kufike lamhla kwama-30 uyakhumbula ke mbukeli emakhaya into bangaba babevelile apha ngoMarch nalapho khona kwavela amangqina abalelwa pha kwisixhenxe nawe enika ubungqina eza kunye nestate ingqina lokuqala ke yayilipolisa elalilapho lalijongene nokhuseleko ngalamhla wesisiganeko nelathi into bangaba zange limbone uMalema ephethe umpukanye edubula phezulu kwaza kunye nengqina lesibini nalalicoca emva kweentsuku emveni kokuba ke kuhlesa siganeko nelona ke lathi lachola ke elokhoba lembumbulu yayikutyholwa ukuba isetyenziswe ngalamhla elokugqibela ke ingqina lesixhenxe lona yayingcali ke lanto kuthiwa yi-ballistic expert nalafumana ukuba ngaba ukhona ukudibana phakathi ke kwalakhoba lembumbulu kwakunye nompulo wasetyenziswa ngalamini.